MX nyuk guys. Kodenya sudah terprotoli kabeh. Ini ada masalah dengan suaranya dan juga packing pada bocor. Ini tadi udah bersihkan karo bensin biar nanti saya bisa melihat bocornya itu di mana loh. Tadi di sininya itu basah banget oli. Ini udah cuci pakai bensin tuh. Tujuannya biar bisa melihat bocornya di mana. Terus ini ada suara kalau misalnya mesin panas, dia itu terdengar kayak suara gesekan, atau lebih khas maning itu seperti suara sawangan. Tahu sawangan darah itu, sawangan burung merpati itu yang biasa di ekor, yang bunyi ngung kayak gitu. Nah ini sedang ternyalain. Ini kan mesinnya tadi udah dingin karena ditinggal nyerbis. Ini tinggal dipanasin lagi, dengan nanti kita tunggu suaranya sampai bunyi. Sekitar 5-10 menit lah, nanti suaranya itu timbul suara kayak suara gesekan kayak gitu, tapi kayak suara angin kayak gitu, kayak suara sawangan darah. Tahu sawangan darah lah ya. Sawangan itu yang di ekor itu, darah itu namanya burung merpati darah. Yang di ekornya burung merpati itu loh. Kalau di sini namanya sawangan, kalau di tempat kalian nggak tahu namanya apa. Sama ini terlihat ini ya. Terlihat kayak packing baru. Sini kayak packing baru, kemudian di sini ini lem baru kok packing baru. Terlihat air radiatornya penuh. Tapi tadi ketika udah panas dan udah bunyi ngeri-ngeri, kipas radiator itu nggak muter dia. Ini kipasnya nggak muter, harusnya itu ketika mesin panas radiator kipasnya ini akan muter. Ini tadi nggak muter. Kita tunggu sampai keluar suara lagi ya, nanti kita lihat apakah muter apa enggak. Nah ini sudah mulai keluar suaranya tuh, makin panas makin keras. Tuh suaranya kayak gitu tuh. Suaranya berasal dari area sini, area head apa di sini. Ya ini makin jelas lagi suaranya. Ini motor katanya pernah itu ya, radiatornya itu pernah diservis di Jakarta. Soalnya ini kan motor dari Jakarta, yang punya itu di sini tapi lebih sering di Jakarta. Nah ini kebetulan lagi pulang. Kedengeran nih suaranya ya. Coba kita geser ke sebelah sana. Di sini terlihat seperti air radiator yang pernah bocor. Dan di sini juga. Tapi saya perhatikan ini tutupnya itu baru. Tuh. Mungkin pernah bocor kemudian diganti tutupnya ya, karena mungkin tutupnya yang rusak. Ini saya perhatiin tutupnya ini baru. Tapi nggak tahu original apa bukan. Nih lebih jelas lagi suaranya. Dan kipas belum muter. Ya, kipasnya belum muter padahal ini mesin sudah panas. Harusnya itu muter. Dan tiba-tiba kipasnya muter tuh. Tadi saya sedang merhatiin, tiba-tiba kipasnya langsung kena tangan saya, ngur anginnya ya. Tuh berhenti lagi. Nah kan kipas muter, suaranya hilang, ngir-ngirnya.
suara ngiring-ngiringnya hilang. Nah, ini mulai timbul lagi. Nah, kipasnya muter lagi. Tuh ya, kipasnya muter sendiri. Karena sudah terlalu panas, jadi dia itu mendinginkan radiator. Nah, itu mati lagi tuh. Nah, berarti kipas normal ya. Tinggal sumber bunyinya itu dari mana? Dari sistem radiator apa dari piston? Itu yang kita belum tahu. Besok mau kita bongkar, kita cek ya seperti apa kondisi di dalamnya. Setelah saya selikidik, ternyata sumber bunyi dari area sini guys. Nih, perhatikan saya putar kipas ya. Nah, saat saya putar kipas ini bearingnya nggak langsung ikut muter tuh. Ini ikut muter malah. Tadi dia nggak ikut muter. Ini bisa jadi penyebab satu ya dari bearingnya yang tidak ikut muter, tapi ini dipasang malah ikut muter tuh ya. Nah, kayak gini nih. Tadi kayak gini nih. Sebelum saya lepas, ini kayak gini, muter asnya doang, sehingga ketika panas dia menimbulkan suara. Itu yang pertama, kemungkinan pertama. Nah, kemungkinan yang kedua adalah di sini. Ini sealnya baru, tetapi posisinya kurang masuk. Nih, ini sealnya kurang masuk. Di sini terlihat, nih, di bagian tepiannya ini ya, kelihatan. Dia bekas gesrek ke bagian sini. Ini juga bisa jadi, kemungkinan bisa jadi penyebab juga. Dia bunyi ketika mesin mulai panas. Sini kan gesekan terus ya. Jadi ini bunyi nyit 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 kayak gitu. Kayak bunyi kayak kemarin lah. Ini kurang masuk sedikit. Ini kalau masuk, ini nggak bakal kayak gini. Nggak bakal sampai nyenggol ke sealnya ya, karena di sini ada topnya. Ini kan ada topnya. Kalau dia lebih masuk nggak apa-apa, yang penting kan yang fungsi itu yang tengah biar nggak bocor aja. Lah, ini karena kurang masuk, dia gesek ke sini. Ini ngecap tuh ke pinggiran sini ya. Kemudian di sini juga ada bekasnya pula. Nih, kelihatan ya, ini sealnya tuh, bagian atasnya tepiannya lebih kayak aus gitu. Ini mau masukin sedikit lagi ya.